Abrasi ring kolam pemandian Air Sanih, Desa Bukti, Kecamatan Kubutambahan, Buleleng, kapastikayang jagi kagarap warsane puniki. Balai Wilayah Sungai Bali Penida nyiagayang anggaran amiliar tengah rupiah langkung. Kawentenan abrasi ring Air Sanih kabaosang Kepala Balai Wilayah Sungai Bali Penida, Ketut Jayada, rikalaning masadu ajeng sareng Bupati Buleleng. Manut dokumen perencanaan, pasisi sane keni abrasi jagi kabecikang mawinan sida mawali sakadi jati mula. Balai Wilayah Sungai Bali Penida taler jagi masang batu armor, mangda nenten malih wenten abrasi sangkaning kawentenan ombak sane ageng. Jayada ngwewehin, yening nenten wenten pialang, ring sasi puniki jagi kalaksanayang lelang. Ring bulan Juni warsa 2018 jagi ngawit kagarap. Anggaran majeng proyek puniki katarka amiliar tengah langkung. Krama desa ring Air Sanih mangda nyantosang galah pasisi irika kabecikang. Ini juga iya, Air Sanih sudah kita lelang. Mudah-mudahan bulan depan sudah bekerja yang terkait dengan penanganan abrasinya. Abrasinya. Ya. Itu lelangnya berapa makan biaya, Pak? Nggak banyak sih kita balik, nggak lupa. Dikembalikan, nanti di depannya kita kasih armor. Ya, untuk memperkuatnya. Jadi 2 miliar. Kurang lebih ya, kali satu setengah ya. Di Air Sanih aja, Pak, abrasinya ya? Iya. Di tahun ini digarap oleh? Iya, mudah-mudahan bulan depan sudah mulai dikerjakan lah. Ya, kan bulan-bulan ini nanti pemenang, 2 bulan lagi persiapan lah. 2 bulan udah mulai bisa, mudah-mudahan. Sawatara sampun awarsa langkung, wewidangan Air Sanih keni abrasi. Agengnyane ombak ngrusak beton pengaman ring pasisi irika, pamekas ring ajeng kolam pemandian irika. Komang Yuda, Bali TV.